Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmatetea kĩtuĩ kya nthĩ ya America vaa Kenya mwandu Meg Whitman kumanwa na ũneeni wake wa kana ũnyuvani wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ mũthelu watwaĩiw'e kwa nzĩa ya ũmĩlu. Ũũ nĩ ĩtina wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga kwĩyoo kũmwenda Whitman evetange ũtetinĩ wa nthĩ ya Kenya kana mendekethya avetangwe vaa Kenya, vala Mũsumbĩ Ruto waweta kana ũneeni wa Whitman wĩ na ũw'o. Josephine Koki ena maũvoo aa. President William Ruto nĩwamũtetea ambassador wa nthĩ ya America vaa Kenya Meg Whitman, ĩtina wa mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kũtĩsya ambassador ũũ kumana na ũneeni wake kũkonĩa ũsakũani mũnene wa mwaka mũvĩtu wa 2022. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amũika ala maminie kũkwata ũtw'ĩka kwĩsĩla mũvango wa Tujiajiri, kĩla kyatwaĩw'a kĩsionĩ kya Kasarani, President Ruto nĩwamũtũla mũtĩ Odinga kwa kĩla waweta ta ũkũneena ndeto ite na mũsingi kũmũkonĩa mwandu Whitman. I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy, and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge. Ruto nĩwathingĩlĩla kana nthĩ ya US nĩyo soko mũnene wa syĩndũ sya ũtandĩthya sya vaa Kenya, na kana kũneenea ambassador wa nthĩ ĩsu ndeto sya mũthemba ũsu nĩ ũndũ ũmwe wa kwananga ũkwati wa nthĩ ĩĩ na kũema kwĩthĩwa na mũvea kwĩ nthĩ ya US, vala wakwata mbau ndeto sya mwandu Whitman aiweta nĩ sya w'o. We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests, and we must secure those interests. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake, Rigathi Gachagua, ũla waneenea kyathĩnĩ kya kũvingũa ũmbano wa magavana kũya kauntinĩ ya Uasin Gishu. The unprovoked and unwarranted attack on the US ambassador to Kenya, Meg Whitman, is as a result of people being allergic to the truth and the reality. Ambassador Meg Whitman and other ambassadors were at Bomas throughout the counting of votes. They had access to the public portal. They had calculators. They are educated. And they have done some bit of mathematics. They added the numbers, they observed, and they were clear that the election was won fair and square, and it was open, democratic, and meets the best international standards. What the ambassador is saying is that is the truth. Odinga aineenea kauntinĩ ĩsu ya Uasin Gishu kwĩyo ũmbanonĩ wa kũtanĩa myaka 10 ya kwĩthĩwa vo kwa silikalĩ sya mĩtuũko. Nũvũthisye ndeto sya Ambassador Whitman sya kana ũsakũani wa mwaka mũvĩtu nĩw'o ũnaĩ na ũtheu na umĩlu nthĩnĩ wa masakũani ala matwaĩw'a vaa Kenya. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. As a private citizen, how would you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sub-location. You know, it's part of the denial syndrome. Nimeona wengine wanaanza kutusi mabalozi. Na juzi juzi, wakati tumekuwa na kura, walikimbia kwa hao hao mabalozi kuambia kura haijapigwa vizuri, kuja mtusaidie. Sasa vile balozi amesema, mimi niliangalia, nilikuwa Bomas, niliona kura ilikuwa sawa, wamesema wewe ni mkatili. You can't have your cake and eat it. Lazima tuwe na heshima. Kesho mtakimbia kwa ule ule ubalozi kuomba visa kwenda Amerika. President Ruto ũmũnthĩ kĩoko nũkomanie na seneta wa Delaware nthĩ ya US Chris Coons vomani nene ya silikalĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩkomano yĩĩ yũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa seneta ũũ kũkomana na Raila kwĩ wakyumwa mũvĩtu. Coons esĩkĩe mũno kwa kũsangĩa ngethi ya handshake katĩ wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na Raila mwakanĩ wa 2018. Ndĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Josephine Koki.